Talo fale nei fo e sanga fua Samoa o le whaopoponga o tala lau le tio Polynesia. Ua taunu umanuia i Samoa le au malanga a le fionga i le pale mia o le malo New Zealand. Christopher Laxon i le fiafio le sa se fululi mo mati. O le fionga le sui pale mia to e lupe po mulinuku o ne semo. Ma le fionga le li minista ma sina lupe makesi ne fai masui o le malo. E whaafeilo i atu le pale mia i le taunu umaya i le mlaiva le li whaleolo. O le au malanga e au fia i le whaipule o le tukuki te na utu yono. Le ana i avatu le mau i le pale mene o New Zealand. Mo le whaasiti seni o se vaenga o tangata Samoa na mamanu i ai. E au fia i la tona soifua ma ia me su tolu te siva lua wha, ia anuali mua te siva whaiva. O lo malanga whaatasi mai fo'i ma le whaipule o le vaenga wha upwhai le leipa mai mo pan miua o tahuhu, Jenny Salesa. O le whaipule mua lea o soifuan nei le malo tonga. Wa avea ma whaipule o le minista fo o le malo New Zealand. Ma ia umia tō whinga o le minista o ngā ruenga te tele, customs ma le ethnics. O ia leisi leo lo una ia le whaale leia o tūlanga tau i visa mo tangata anu al Pasifika. E au fiai le whaato a whai o visa i le tau nuu mlaiva alele e pei ona whai a isi e tunu e fia se fulu o le lalolangi. Pena fo'i o na malanga mai il minista ta upu tau Pasifika, Dr. Shane Retty, ma le minista o leo Mark Mitchell. O le porkalame o le soe au fiai le awaiatu i le sisi na ane o le fua i luma maoto o le malo i le iwa i le tai au. O le whae e nato o le soafa matai i le pāle mia, o le saininga o le MOU, Memorandum of Understanding, o le whelo inga ma le vasenga o Tustala, tala ino le maketi Savalalo, Asia singa i le wafu, o le tau saminga o le afiafi tau mea sina, ma pō ai le asongafua. Asolua tai au le atau au inai, ia ipu le kolise o selei fale ula, ma toe taliwa tuai i al malanga i mlaiva lele fale olo. Inisi o TALA, e leo whaatanga ina ona whaonga le suafa tui si nave maulu matotua. E whaamata iai le pāle mio New Zealand. O tau nuu ile mtanga ruenga o whaamsinonga i muli nuu le tusi ialoa ia mai suli o to malatai. E whaasa ai ona whaonga le suafa tui si nave maulu matotua. O se suafa matai mo le pāle mio New Zealand. O tau nuu ai whanua le pāle mio i le fiafiola sa e fia feilo ai ile pale mia o Samoa le sunga lau le mali tōpula tai vau. Ma whaatala noa a lunga i luma o atina e whai i le vānono fwai o New Zealand ma Samoa. Ai o le tusi o whea ngai mali i bi to umlatai uta i le uo. Mo a lo sina to umlatai ma le ainga poto. Ia tau fia le whaongaina o le suafa. E pulea to umlatai le efu ma seu mantafa le uli. O a lo sina o pia. O le polkalame o talinga malo i le tai au le sungfua, e whai ai le sauninga e whai e atua i le suafa matai i le pāle mia o New Zealand, i le umama ota o le malo i le FOU, i le umane o le sauninga e sisi ai le fua masani o le tai au. Inisi o TALA, o le malo saina ma le whale tupe o le larolangi, le o whailo mai e le tu lau o le malo, o ofo mai, e la te whaatupeina mauta ngase FOU, e tōna i mātou masale lulonga i savai. O lela asanga ufa ilo el minista ta ngā ruenga o soifua malo loina, e fio ngā wa salu malo alofipo. I le whailo inga maleitu lau el malo le sabali, i le taunu unga o le wha moe, mo fale mai o ta ua ilunga. Mai ua wha mawina fo i le lipoti, le umai o na soa lau pule mamata ngā ruenga al malo Samoa, e pe o le vai fafu mamata ngā ruenga o tupe, i ala o mea masan iai pe ata pena ni ngā luenga te tele whaapea. O li patia o stasi fo i leo amtanga le leo le tunsanga ngalue mo le malo, ai o le whaamaliaina o stasi o mana onga o le tunu o iei nei. O le mta upu fo i leo na tali ai le fionga le pāle mia, i se tasi o feilo inga matustala, ina ia o atu Samoa i le la sanga lea, o le iai o fale mai ata o tōna whaatotonga, i masini e whaatino i lava tonga fiti i lo tātua tunu. Na ilo le whainga o iei nei, ua whaasolo ina taunga tātonga whiti ngai whafo, pe o le avatu ai o tātou mai i New Zealand ma ini tia. Ai o le anganga fo ile nā, o le tala noa le minista iawa au i lunga o le itu lau o le malo. Mai lava le mtanga ruenga le soifua malo loina, ua la lata mai lava
le wheleleia tua wa lele ma o tātou tangata mamai e sa iri tonga fiti i whafo. O le isi le vaenga o le malanga al minista ia wa au i fiti i se taimi e le i mamau atu. Le mata i tū o le whapaanga ma le malo fiti, ma ana whale mai mo tonga fitinga i ngase o le whatu ma le kānesa o tātou tangata e avatu iai. O le nganga i whaatau ngō fie mo tonga fitinga e ala i le lalata mai o fiti e malanga mai fo iai fo mai intia e whaatino ai tonga fitinga a o tali ai whale mai fo i le tunu. O te pena i fo i le malo sa polkalame mō tāu mawhatatau whāna wa onga e a mata atuai o na tuu i titi ai wha mai le pipisi o a awhia ai ma mali wai o tātou tangata nuu. Talana, o le nei tu lama i lau le tio Polynesia.